Mae Coleg Gwent yn le hynod amrywiol ac yn hwysol, lle mae pawb yn gallu ffynnu. Mae'n staff cymorth gwych yma i'ch helpu i gwrdd â'ch anghenion unigol ac helpu i ddatblygu a thyfu. Mae'n cyrsiau sgiliau Byw'n Annibynnol, neu SBA, yn canolbwyntio ar annibyniaeth, iechyd a lles, cyflogadwyedd a chymuned, a'ch diddordebau personol, a fod yn ei trafod wrth greu eich cynllun datblygu unigol. Rydych yn bwysig i ni. Bydd gennych hefyd eich tiwtor personol eich hun trwy gydol eich astudiaethau. Mae gennym ardaloedd pwrpasol i chi ddysgu ar bob un o'n campysau, felly gallwch astudio yn agos at gartref. Rydym yn ymwybodol o bob anabledd a her ac mae'n cymuned yn tyfu. Mae Coleg Gwent yn fyddar gyfeillgar ac mae'r staff yn ymwybodol o fyddardod. Mae gennym hyd yn oed glwb byddar. Ar ôl i chi wneud cais, byddwn yn trefnu cyfarfod, yn asesu eich anghenion ac yn gwneud yn siŵr bod ein diwylliant a'r amgylchedd yn iawn i chi. Os byddwn yn cynnig lle i chi a'ch bod yn derbyn, bydd yna asesiad sylfaenol pellach a fydd yn cynnwys gosod ychydig o dargedau gyda'n gilydd, fel y gallwn adolygu eich cynnydd. Byddwn hefyd yn ehangu eich sgiliau ehangach o gwmpas rhai o'ch diddordebau personol neu uchelgeisiau, mwyn eich helpu i wneud cynnydd pellach ar ôl i chi orffen eich cwrs. Trwy'r amser byddwn yn eich helpu i ddatblygu eich hyder, eich hunan-barch a'ch sgiliau bywyd pob dydd i chi ddod yn fwy annibynnol, wrth gael llawer o hwyl. I wneud cais, byddech fel arfer yn cael eich cyfeirio gan eich ysgol bresennol, neu gallwch gysylltu â ni trwy ymweld â'r coleg, neu ar y wefan. Ar ein gwefan, fe welwch eich cyfleuser chwilio am gwrs. Chwiliwch am SBA, dewch o hyd i'r campws agosach i chi, a gwnewch cais. Byddem wrth ein bodd petaech yn ymuno â ni.